kejauhan. Tuh bapak, kena angin, payungnya kena angin. Aduh, ngezoomnya kejauhan, culun banget ah. Wah, gila. Wah, ada KRL. Kayaknya ada KRL nih teman-teman. Di sini udah nggak ada KRL tujuan Bogor ya teman-teman. Jika kalian ingin menuju stasiun Bogor atau Tebet, Depok, transit di Jatinegara, naik yang ke arah Manggarai, karena di sini sudah tidak ada KRL yang tujuan Jatinegara Bogor atau sebaliknya. KRL yang lewat sini hanya melintasi bagus nih.